Insung mi ho jouse nabonchauvin chibai. Amasan hitabang phat pha eipeu Pathen ithangvah uvin. Ila sau chu anom behseh in hoiya kahim ti jong akihepoi na. Anom e. Eiho mit vetna tampi hi vang uva Pathen in vetna khu khat seh ihiuve. Hiche chu Pathen in adei pen ahi. Tampi kituhtoi tau ji teng ule nangho lunggel in tampi in nakigel uvin kei a dinga khat ahi ti ahi. Pathen in tu chunga inam u jong hi khat hi dinga eikou nau hiche chu ahi topic chu. Hia chu tampi toukhom u, nang kei avam akang asan athao agong im vang uva hi. Pakai mit vetna dinga tuna lungkhat na Pakai kom bel jouse hi thakhat ihiuve. Pakai mitmun khat seh seh ahi. Amen. Hiche Pathen chate ihi khah jeh u chun Pathen ithangvah uve. Tuni ho hi tu jingkah chun thil dang kagel pon keiho hi, kachate toh, in, katohkhompi lam katou uvin ahile khovah doh tan. Hoilai ham khat na chu in kukei a koima chang don louva. Ajeh a ipao dan a chu lama kah a hita chu Pathen thangvah ding bou chu lungthim a amin ahi. Ajeh chu thangvah vah dinga lom, vah choi choi dinga lom. Nom, iti tinop hitam Jesu nei hi, iti nop hitam Jesu hou hi na. Hiche hi vannoi in iti ba hetna te thei ding ham. Tuna hiche Pathen in ana het nam mi le cha kana hi khah hi avelin Pathen kathangvah e. Hatchungnung Pathen loupina le thangvahna le vahchoina kapen e. Kakipah mong mong in ahi. Anom dan thil dang toh te thei pon. Hiti hin ibon hin igil jong kel da ta nang nilhum khovah netin Pathen kithangvah ta le tinop ding hitam. Itao khom uva hitia iumkhom teng ule thil dang akigel thei tapon ahi. Nilhum in hitin tao tin Pathen thangvah leu hen khu ihet lou ding. Jingkah chun ahin phone uvin, hoilang langa damlou, thilha vop, kao vop ho mat ding jong ahin poh diu ahin. Ahi chong chu tuni ken kagel chu. O, hiche ho jong chu tunin. Hiva hin Pathen bel khom utin, tao khom utin, sam khom utin, nalungkhat tah in khat seh seh Nazareth Jesu min in titin, sam jong leu hen Satan lenggam bei thei ahitai. Iti dan a Satan lut lut thei ham ti chu kapunan. Insung langa duty hon ahung lhun lhun ule hin hetsah uvin lang. Singa langa kona, thilha nabol khat hung kipu ding ahin. Athusim u vang chu kisei da tante, nahung jong le hung kiphong uvin lang. Lanchah langa kona hung kipu ding ho chu. Pathen in inam u hi tahsa le lhagao va dam dinga akou le alhan ihiuve. Ipi dia lunggimna le kana le thohgimna ithoh thoh ham ajeh um ahi. Ichate jong akikouvin, khatvei anop lou le nivei kikouvin, anop kit lou le thumvei na khu ihet chang hung thah ta chu. Angei phalep sa jeng ahi na. Mala kijep ma angei phalep kibeng. Koi ham acha va lou a. Hepan jong eiho hi eijep jing uvin, eivo jing uvin. Cha dihtah ihi nau, lamcha ihi lou nau ahi. Hebrai 12 na chang 5 na, kacha Pakai gimbol na ngaisah louvin bol lou jeh in, aman nasosal teng le lhahdah nan nahi. Ajeh chu Pakai na ngailut nau chu ajep ji ahi ti. Amen. Tuna jepna kachan jing jing Pathen kathangvah e. Demna kachan jing jing Pathen kathangvah e. Kei dinga seisetna le japina le suhgimna le taitomna chu kei dinga kalhagao ana ahi. Pathen cha dihtah kahi jeh a kachan hin Pathen kathangvah e. Pathen vel in thangvah man nang tuni hin kagel in. Nalung u theh dingin janin Monday nia thuphon um ding Gabriel in eihung seipeh jou chun vantil vilna aumin. Koima cha nanom pouvin, keiho bou kaum uvin. Adom ding jong kaum pouvin. Oi Pu John toh, samsau pu toh keipan kadop mu le kare kakong na ro liu agih dan dan chu kadop phei u ngai ahin, ajeh chu tui bom laitah khat nang lhuh phat chun. Hichea chun ipi ham tunin kiseipi hen nang kisamphong jong le itahsan deh lou ding, adem chun adem thotho ding. Hena sasa adem lah lou phat uva chu apan thu ahin. Thil hi hesoh tauvin, pohnat lainat aum lheh in, alungthim tampin in galdoh doh uvin. Sei jeng utin, Chahsat lhang ahilou le, Litan lhang khulang gamkai a umna nam mite ho chu, avel avel a kaseipeh u na kakou hon a, kon khat in Namphu a jong chapang lekha sim ho langa hi, khulang a Navodaya ma kakoudoh na langa kakaisah hon liu jong um ahi, kalunghang liu hon a. Nagam u dalha nati poi, hung jamdoh uvin nati poi. Nu nao chapang ho chu, janin china naja kit uvin, ipi pi khat message sao tah tah ahin jih uvin. Hiche nu nao chapang ho chu hin sepdoh uvin lang, khindoh uvin lang, palhing ahilou le gam ngah thei hon kigutup uvin lang, nahimna thal toh nagam u ngahtup uvin lang pang uvin, thisan long ding ahi ati. Hiche chu i imim jong la kana pon na. Ago a kihetsah ta, kivision neisah ta, sei sei jong ngai poi a. Kei sei jong ngai poi, evangelist pu sei jong ngai poi. Pathen in houpiu hetsah u ahi. Amasan jong ana sei in, natahsan pouvin. Tun jong asei kit in, tua hung um ding jong ana seisa ahitai na. Hia chu khulang lhang ho chu, nunao chapang ho, thum thei tao thei lou, che thei lou ho chu, khindohna ding ngaito uvin. Ajeh chu thisan long ding atam in. Na nam u hi tunia ipi dinga hi, na jet na vei a na dou diu um ham gel uvin ati chu. Hiche chu igel lou hi chu. Kikap to le a, kitha to le, pa seh seh chu igel uva. Ipi jeh a gal um ham ti chu gel uvin ati chu la. Ipi dia igel nom lou ham. Ipi dia imadon, imadon chu isei uva, imadon, imadon a imu gam u tam. Ajeh um hi chu me, ajeh um hi chu me. Number one eiho chu koi ihiuvam, Pathen chate ihiu chu la. Anina chu koite ihiuvam, Kuki chate ihiu chu la. Hichea chu ipi dinga gal um ham, khatvei seh seh chu nalhuh chun Pathen chu koisan ana bol tang o. Gam le lei kidem to uva, ikitaimo uva, ilungkham sang u chun Pathen chu dong tadin. Ipi ham Pakai tunia. Ipi dinga imo thi thi diu ham, ipi dia min itha tha diu ham. Kei vang kanom poi ka ine. Ilhom lhom u toh. Pathen in athi thi ding, amang mang dinga eikou ahipoi. Ajeh khat um e kati chu. Hiche ajeh chu ihet lou chu me. Ikou chu me, he apan ipi ham asei nom chu ngai ute kati chu. Hiche jeh chu tuchan a hi suhgim le thohgimna ithoh uve. Koimacha phung le chang, amo party, nang party boipi poute. Jesun ipi asei gon ham Kuki chate chunga. Ipi dinga gal um ham. Ipi dia ikiheina jousea chu, hitia hoi kidoi hoi langa iti diu tam. Hichu chu dong ta diu te. Chomcha khat Pakai dong ta diu te kati chu. Hiche doh chom tapon. Tunin jong Pathen in eidalha deh pouvin eivil uve. Taona mang un Kangpokpi langa nanam mite dingin. Nakhut nungkol ta diuvin lang, chomcha khat tao ta diuvin. Nakhut nalhan uva le, amaho nga thi le nangho chakhat nathi diu ahin. Hiche chu na Pathen u anom poi. Ipi dinga lamkai hoi taimo. Nacha theilou tam, gal nakap theilou tam, akithi nahet lou, ipi nabol ham, kikheldoh tan, nalamkai kingahdoh tan, ta ipi dia, imadon dan isei uva, Chinkholam koma ipi dia natam, Chinkholam gao thil hao, ipi nasei nau ham. Kei imacha chan Pathen imacha sei jong ijang pon, imacha sei thei jong kahi pon, mi lah a mi neo pen, kam khat keh ding jong, lamkai ho koma jong keh ngamlou, keh khalou kahi. Kasei ding jong um deh poi. Pathen in ajeh khat um a, ako khat um a, a reason khat um a, dah hi banga hi khat ahi. Hiche gel soh kei ute nam pumpi uvin. Kidem kioimo, kitaimo pou tin kisei tapou te. Lamkai ho jong oimo hih in. Jan nin hilanga, isopiteu hinkho in nachan tauve. Aphai, mi 100 kon hon nangai lai lhang gahal u le. Kangpokpi langa, hilanga in thum ihal diu, Kangpokpi langa mi 10,000 val thi de. Hiche chu Pathen in aphal lou ahi. Koimacha alaina lou, apona lou, alungna lou aumpoi. Iphula diu Jesu aumnai. Hiche Jesu chu bel ute, phula ding Jesu aume. Ipi dinga eiho kioimo uva ikinahna u ham. Kin nagal u nasatpi navinge tipa, tuchana gal hin tu tangpa chu. Asante gal hin tu tangpa chun. Tua gal jong hi songkote gal jong hi atu tang thei ahi. Hiche kikah chu thu tampi amen kisei da tan tin. Ithu ngailou nau eipoi nu. Hiche chu thumakai tuni in lunggil tah a ipi jeh a gal um ham tipa ana gel utin. Ajeh ipi ham tile Pakai in tunai kouna dah a khat ne, kouna oging ahi. Pathen thu tah kiton veu tina jou le, ken order kaso uva, gao vision kasei uva, kamang kasei uva, kamaron don a ni gel u hiche ngau te. Tui ham khat isem uva, cheh ham khat ihal uva, keiho company, nang company ti lunggel, hiche mihing lunggel chu ladoh uvin. Hilai muna hi keiho thusei hung ngai uvin lang, keiho ni tahsan uvin lang, kei in ahung uvin tan nakikou ahipoi. Hepa najeh uma eikou ahi. Hiche ajeh chu nakihet mosa, nangai nom lou a, najah nom lou jeh chu tuna, hichan genthei neithoh uve. Hia chu, keiho thu hung ngai uvin lang, GMFDI te chung tahsan uvin lang, keiho ministry chung support uvin lang, Chinkholam le Thanglinsei thu hung ngai uvin tan nakikou lou. Kouna ding hak jong aumpon, kouna ding pon jong pon. Keiho chu imacha hilou, mitchol baisin maimai kahi bou ve. Hepan achate angailut jeh chu, vannoi hitia mun khat chan lhen kha ahi bou ve. Keiho kilhen jong ahipon, keiho sei jong ahipon. Pathen in alhen ahi jeh chu, Pathen toh nang kikah a um ahi. Hia chu tunin hiche hi athat a nagel utin, Pathen thu a, Ana kitilkhou utin Pathen thu toh kiton veu te Pathen in, koite chu iti kouva, koite iti houpia, koite chu nasan a san lou ham ti tuna i vet diu hi Bible toh kitoh a. Alunghang toh kakilouvin ka opi toh, ka ongailou toh, kalungchom toh, nin hethem uvin lang. Kan seisei le microphone jong kan pai mai thei e. Kalung ahang mong mong e kei jong hi. Kan kute hi kadin ding jong ti jao vai ta. Taona point jong itiem khat hung ham ho kalungtan le. Mi jan le pung 3 pung 4 le thou vin tin. Iga taopi le taochai phat le henu la mipi namu am hinte ve ato. Kalungtan le ji ahin. Ahilou le nupi hon jingkah seh le nao hin pui vin tin akonga saki chan bep, angonga saphulim chan bep. Abana songko hilanga guldugu hin khit uvin tin. Khit pol deh deh vin ta chate hin pui vin tin. Isut lhah le kinung choi ve to. Kapu nipi, kapa nipi, kan sah tia kan vai e ti vin tin. Jan jingkah nung chan a it dan dan chu saphulim chu kinung choi chu. Hiti tabanga chu iti counseling kibol uva le iti kihil hil uva iti diu ham. Ihil diu mi umlou hitam kati chu. Houbung ho ahin, houin ahin, hapta khat ahilou le lha khat le khat veve seminar nei utin. Jantara, mantara, akang, uivam, achal kang kiti ho hi, bol lou dingin sei ute, chibe ahi. Houbung cheh a isei teng ule ingah diu ta chu, adang ipi isei u ham. Ipi ham ikihil nau hi. Hiche ho beh iseipi le hon phai lom. Kasut khop mai tai e, nadoi na ai ho hi. Jantara mantara ho hi sut khop um val ta. A it jiuva kinung choi jiu. Ikhat, sakang langa lakh khat na kan kilah hi a hiu, kanungpi lou le, lakh khat chu mo se hedai tai ta kinung choi. Ahilou le saki jong chu kapute ho Henglep langa 1000 a dinga chomkhat kavai u hin kanungpi u angai e ti chan bep khat. Chomkhat a kikhi diu jole nungpi kidiu khat te api kida pu pa jong chu kidang kasa. A sakhi chu ani achai ta ki chu 1000 khat na pi le le chu. Business phatah ani. Sakhi kap mo jong ahi ta chu naja diu le kap da dap ve uvin. Chu seh a kihan jong hi kikhop mai tan. Kon khat hung kap diu, khatvei a nu chu kahe ti diu, khatvei a nu chu iti jong kihet mong mong di tam. Niseh a mi jat kitaopi ahi tile, nahet lou hitam naron thian ahi tiuvin. Hung kap kit diu na e. Tungkang chu evangelist pu toh mi khat kihou chu kangai le kanui ajan. Khat nu a khuti kal, khat pan a chuti jol le. Kitao ropi hon kaning na kital hon e kati. Ahi chu ho chu asun ajan a kium phat nai lang hi kisou ji ahi tan na. I kisuh hei le langa mitcho ho na mitmo le, i kiphei hei le albai ho mitmo le, i kitou hei le neopi agit lou le, i lung hi hang hang jeng ahi ta. Hijeh chun i o jong hi ngai talou na, angaina thei chan a ja ding kati jong le ahi thei hi. Doctor pa le evangelist pu le niam tama, kei a la tah tama. Themkhat khat ni kikhel u leng pha ding ahi. Hijongle Pathen thu a chomcha, chule hin Pathen in hiche thu hi eina houlimpi jing na tuni hin Pathen in eiho nam mite hi eina kouvin. Anam deilhen ihiuve hijongle, chonse nam mite ina hiuve eiho jong na. Chonse nam, ajeh chu Eden a pat a chonse sai jeh uva chu chonse nam ihiuve. Chonpha nam le atheng nam ikitiu le Bible jou dei tai. Mi chonse namte ina hiuve. Hijeh chun Israel te jong chu chonse nam ana hi ahi na, mi chonse nam ana kou hin. Tuna tahsa kou, kamite ati tan ahi. Eiho chu ipi iti tauvam, lhagao a kadeilhen kanam mite ati tan ahi. Hiche thu a jong hin, kami Israel, lhagao a kami Israel te nahiuvin, amaho tahsa a kami Israel te ahiuve ati. Leiset chunga apeng lah a vangpha chungnung pen chu ihi tauve. Hijongle chonse nam mite ina hi kha tah jeh uvin tunin Pathen in eiho jong eikou tauve. Inop nauvam? Hibang lom lom a Lhagao Theng a kidim a, kivah a livai ti dan a kei chonse nam mi lah a kajao dem ta, anom lou um le thu khat. Hiche va hin, chomcha cha Bible ana sim lhau hitin, Isaiah themgao lekhabu khatna hi. Nina gasim ute, O van in ngaijin chule leiset in nakol hin sung temin. Ajeh chu Pakai thu aseitai. Chapa pasal tampi kavah khangin kahin seiletsah tan, ahinla amahon keima dounan thil abol tauve. Chapa tampi avah khang le, ahin hin le anei chu koi hitam, kei kahin nang nahi. Chapa kavah khang e ti. Kahin hin in kahin vah khang tai, kacha ati chu eiho hitauve. Amen. Abana ipi asei em? Bongchal chun apupa akihet in, sangan in jong apupa ana pehna ankong ahi. Israel in vang ahepha pon, kamite hin ahekhen thei himhim pouve ati. Ihetkhen nau le tuna kouna chang ding ham na? Pakai in achate, bongchal ho gancha hon apupan apehna ankong chu ahetna, eiho nam miten ipupa uvin eipeh nau ankong chu ini kihai kha u ta chu. Pathen in gam leiset nomtah hing dipdip eipeh uva. Chang tin khat ito le tin 200, tin 300 potna thei lei eipeh uva. Mot phung khat ipu le kum lhung kei a tulsah ding inei uva. Kei farm seh seh khu kavet jongle kati jai. School phung khat seh seh, mu khat seh seh, tu jong katu thei lou. In panga khu abungbu ikoi le phai tiu, singa na kapan. Abungbu langa kaga koi le, achu chu, tola khu hung keh a. Kanaopan ajamna hung sem le ta khu, ja ijat na ga dem kahet lou, hita khu kikhai lha jeng chu la. Hiche chu na vetsah um chu, hiche leiset chu, hiti cha khat khu chu na beh khap khat nam khat chu school kena chu. Hiche lai ban chu, hiche khap khat kah ban chu, phatthei aboh a hiti pipa, hitabang loupi eimusah pa chun, gam leiset hitia ipi abol nom ham hepan, kageldoh chu. An pha pha tou te, kakolbu kavet u chu jana ve jousen ipi keh ham atiu. Ahoi tame. Vom jeng, hita chu dup jeng. Anoiya chu mai noi ta khu kisi jeng chu. Jan lang in 10 val kakihop moi bor khat kan pu. Adudu na hung kon thei u hi. Hampa jang khat bia na bor lou le na kineh sah pon. Ina baisa na ngau le na kipe lou diu. Amu jousen ka upa no school school lou lha tauvin e. Baba jong atham go nai, tham hi tang kati kana kachapa jong hachang tha ke. Amu mu khu na lo lha go na chu ga be, kavet nom behseh tin. Pumton jong khu ipi tiam kalungdong chu la. Aba khoi ta khu lit pen pana aba abong ding am ta lou nga pana do hi chu. Ala pumton kena chu khap khat jong lhing lou chu aphung kah. Hiti cha cha phatthei boh thei pa Jesu chu eiho ahi chu. Amen. Akhuti le hiche gam leiset, ganchan man apupa het le, nang le kei in iti dan a, hepa thupeh chu het thei lou ham? Ipi dia leiset Pakai in eipeh pa chu isuh nen u ham? Ipi dia Pakai douna ijou um hepan adei lou hi chu me? Mihing thina thei, manna thei le, ase adih lou le atheng lou, tuna dinga hepan aphal lou jeh a chu, leiset jong tampi asuhset ahi ta. Ihet thei uva. Hia chu tunin chulai a Israel te thuman lou jeh a, nam chonse ahi jeh uva, itobanga hepan ahoupi ham. Same case tuna Kuki chate Pakai in eihoupi nom uve. Hiche kei eihoupina thuchang ahin, nangho hetna kahin seidoh ahi bouve. Adeh in kei dingin kakilah in, hiche ban ipi asei ham. Avel in ka, bongchal chun apupa akihetna an in jong, apupa akihet in, sangan in jong apun ana pehna kong ahi. Israel in vang ahepha pon, kamite hin ahekhen thei himhim pouve. Ihetkhen thei tuni hegu taute. Hiche va hin ipi asei ham 11 na ahin. Nakilhainau gantha hijatpi hi, ken ipi ding kati ding ham, tin Pakaiyin aseiye. Keiman kelngoi chalpum go thilto tamtah pi kanei jin, gancha kivah thao tahtah jeng jong kanei je. Keiman bongchal tampi thisan hihen, kelngoite thisan hile, kelchate thisan hijongle, kakipapi poi. Kahenga nahung teng uleh koiham keima inpi chonthang dinga, ka uva, kou uva. Thilto panna bei ho chu hin toh kit hih hel un, gimnamtui jong kei a dingin thet umtah ahi bouve. Lhathah nikho jong, cholngah nikho jong, abol diu, khoppi kikoukhom nikho hijongle, themmona le khoppi theng ahi vanga, kadou theilou hi, kadou theilou ahije. Khoppi theng ati chu na. Amang ho chun khoppi theng le cholngah nikho a aman vang uva chu aman kadou thei poi. Tunia ni sagi tete, cholngah ni, Sunday ni hilou, Saturday ni, Sunday ni ta ikibui u hila na. Hoiche nikho chu hita jongle, atheng tete a naman vang uvin, kei a dingin imacha ipoi, ve jong ve ponge ti chu. Kadon lou ding ahi ti chu. Mihing sem le, mihing gon le, mihing bolna chunga chu, Pathen in ama gon hilou chu, ahetpi poi tina ahi. Agong ho nikho theng le, nikho pha le, cholngah nikho, ahilou le, hiche nikho, hiche ni tin, nikho lhengdoh hanang jang jong le. Hepan amit kali a vetpi lou teng le imacha hilou ahi. Hia chu Pathen hetpi nikho iman diu, Pathen hetpina thu isei diu, Pathen hetpina nei le gou inei diu, Pathen thupeh banga chu ichon teng u le, hiche nam hi dam ding ahitai. Koiman jong dou taponte, nam dam tante. Dam ding ahi. Hiche haipou hitin. Abana jong ihoupi nau tamtam nalai nana sim be kit u hitin. Isaiah 1na tunin 15na pan hin sim phan suh kit inge. Nakhut phanga nahin san teng u le kamit kasin khum ding nahiuve. Ijeh inem itile tao tao jong leu chun kangaipi lou ding nahiuve. Nakhut u thisan adim e, kisil ngim uvin lang kisutheng uvin. Kamitmun thil gilou nabol jouseu tolmang uvin lang, thilse bol kit da tauvin. Thilpha bol ji kithem chu uvin lang, thu adih a tan ding gouvin, bolgentheina thoh ho chu sudih uvin lang, pabei chaga thu adih in tanpeh uvin, meithaite ding thil dih seipeh uvin. Pathen thangvah um hen lang. Inam sung uva tuna thu jong adih a akitan lou jeh a, thudih tan alhom jeh a tuna hi iboi u chu. Pathen in ipi asei em tia hi, thu jong adih in tan un lang, meithai chagate hihen lang, koi chung hijongle thudih tan in ati. Eiho langa chu chu hitalou chu, inu ham khat chu Haokip ana hile, ipa toh kinah phat le, athutan pa chu Haokip ahile, inu chu pumpam a pam ding. Akhat pa chu don talou ti um thei chu. Example kati chu. Chule thu jong ikikah uva, inam sung insung uva jong thudih hi Pathen in adei e, thudih a tan ding pa. Nikhat nin nupi khat hungin, kajipan jitha einei khumin kalunghang a kaga heh le, tuhin kei adih dingin kaum tai ati. Ipi tin adih got ham kati le, abol ji khat um chu kati, ati. Kei chun athu kahetdoh nom jeh a chu hadoh a kadoh. Kei mitmo jeh a kakikhen hon ahin. Ahivanga numei chu court a idin phat le eikihat thotho ahi. Hichong hi inam uva dia kidah um tah khat. Anumei le pasal hi vet ngai chu, pasal ham mo the thu, aphatna phat khat ajinun adalha, aki-on phat le ajinun ajo ji ti hung um chu na. Kipei kipei a insung jouse pei chave a hoilang lam khat pei jong um hi chu, ahivanga chu numei chu kidihsah ji chu. Hiche nua kona chu idea khat kanei hi chu. Kei chun athusei chu phatah a kangaipi. Numei chun jou tange tile, ha hi ati. Kalungthim a chu Pathen thu toh kitoh mo tave o. Kei thutan ding hilang adih chat chat katan ding kati chu. Tilai kikah pa chu. Numei a iman a chu mo dihsah sah ngailou ahi. Pasal a iman a chu achate jouse pe jong ngailou. Hichong hi kathi ma chu khat. Acha in ithisan senga kinei a, khuti bep ma kipu a, akinei lhah phat le amaho chu bol thu khankho bou. Anei lha penpen chu chang ding hi chun. Hichong hi kilih lang khat. Nu thah anei jiuva, nu thah in le lungsi ji lou na. Anu chu chang dap ve le, jong ji nei talou mai thei pha dap ve chu. Ajite anam le bou asin thei kit, akinungle le sin thei lou ti tabang khat na. Pu le pa chondan itiu Bible a um jong hi nai sai ha chu. Suhtoh ding tampi um nalai hinte gamsung uva. Hia chu thu ho jong adin kitan uvin lang, kei lam hin ve uvin, kei nei ngah uvin ati. Thilpha bol ji kithem chu uvin ati chu. Amen. Akhuti la vat khe nalai hi chu. I vat khe nalai u. Thilpha bol ji i thip nailou. Thu adih a tan go uvin lang bol genthei thu ho chu hetpi uvin lang sudih uvin ati chu. Kivaipohna Bible thu toh kitoh in kivaipoh teng le, ajan ding dan, anop ding dan, sei ding bihel dei tai. Hiche va hin abana ipi asei em, 18na. Pathen in tu chunga Kuki nam mite eikou lona a reason chu hiche hi. Pakaiyin hitin aseiye, hung uvin kihouto u hite. Nachonset u thisan bang jongle bu bang banga bang ding nahiuve. Sandup Jesu jongle kelngoi mul jolsel tobang hiding ahi. Nanghon nadei uva, thu nangai ule, gamsunga apha chu naneh dingu ahi. Amavang nadau uva, dou mama nabol vang ule, chemjam a nalou soh kei dingu ahi. Ajeh chu Pakai kamsungin thu aseitai, ati. Gel tadiu te, chomcha khat gel tadiu te. Tujan jong jan kho thum vei tah ka imut lou vanga chu kathodoh a, hiche thucheng a dinga hi taona kaman e. Pakai in eihoupi e. Nachonset u thisan bang jongle bu bang banga kabansah ding ahi. Sandup jeju jongle kelngoi mul jorsel kabahsah ding ahi, ati ahin. Imacha dang akijep poi, phung le chang jong akijep pon, hou le bih jong akijep pon. Nang le kei eisei ahi. Amen. Thingsat jang kei ahi. Nachonsetna thisan bang hen lang, sandup jeju jongle kelngoi mul jorsel kabahsah ding. Bu bang banga kabansah ding. Hiche Pathen akitem ngam pa chu nabol teitei ding ahi chu. Ichonsetnau chu ana sandup hita chu me. Ipi jeh ham, tuna kasei theina pa chu, asun ajan a hichea 24 hours a hi, inam mite toh kimuta kitaova, receive kabol lhon jeh a chu kahet lhon. Hoilai tah chu ipi ham itile, nikhat ni kasei chu la, chapang nu, neocha khat, kamat nu chakhat chun, Lamka khopi sunga, kei toh kibang tutua kakijohpi, nochijoh mi 50 chu kahiuve, list kanei e ati chu. Doctor pan jong counseling abol adoh, keinin jong lai kabol chaichai a, gari a kapoh lhon. A leader, nochijoh dinga chapang jola alhandoh mi ho jong chu kahet hi chu ani lhon a. Rengkai a um lhon ve ta. Tuni jong live a vet le nakingai lhon le pha chu. Mong kan leo kara adi ta chu jou phat le. Kei kalungdam talou pi chu. Kim im theina nikho talou pi chu. Pathen thu a khat ihi nailou jeh uva, suhdih ding tampi jong hithei lou hi chu. Pathen min pana, Pathen lhacha dan a kigel a, lim kah ma vah le le, amaron don bol jong kidimset nalai. Ahi chu chu Pathen ti thop. Mi in a kicha, mi in kikah ma video kibol a, hallelujah kiti le kilo. Keinin langa kachen phat in thah kisa ho khu. Oi pu John ipho leu jeh khut kaga lhan jeh a. Sadoh loi loi uvin kagam u Pakai khansah in. Building sa teng phatthei boh loi loi lang. Asong asong sah sah loi loi in ta katao ji lhon chu. Nikhat nia chu, adodal ho lamkai pa, Sonneo ati pa chun video ahin bol a. Kausinu in hi ve vo, asadoh tauve a. Ka in chu lai lim an kah ma lai lhai le le. Ahung lhai lut ni tin chu va ahung kom ta ta na ipi chu kicha nei ta. Aha lhai dan a chu mang jap jap ma kho kah ma. Akikou le la hung mong mong lou. A status a hui pi pi a koi a eu eu jeng hita ma chim lal dan dan khu. Nikhat to kimu nang cha don na di kipi le kati hi chu. Balance liu di chu video kapna ho, jia bolna ho, khu balance bi athun pi thei hin. Ama jal in jong Pathen kathangvah e. Seven Day a lut kho ama dinga, hiche bol kho hitan, adang lhagao a man ati kija khalou e. Atohkhompi hong kho na dei dei u nam kahe hin. Hiche ho pou chu Pathen na a gel a lhai jong dim ta chu. Aboipiu ta chu na mihing. Tuna hichea Pathen in eikou nau ipi ham. Hiche kidah um nam mi hi jeh uva chu tuna nachonsetnau thisan nasop theng nge hung uvin e ti chu la. Ahile ipi laitah chu hung uvin ati laitah chu ima u ham tile Chinkholam te in ahi. GMFDI mun ahin chilai tah jeh a chu ama akit u chu. Ahile hoilai mun a nakou le nadei em iti kit jongle seithei deh lou. Tuibong KBC beh, Vengnom ECA beh, umdan chu kati chu. B Phaicham Presbyterian beh ahung le kati ve, beh hin tiu le message ahin. Vantil hung phat le doh thei hi chu. Ahile Pakaiyin hiche lai mun a ahin kou tah jeh chu, ahi chu chu ama u chu. Pathen chu mun jousea um e, mun jousea kitao nai, hichea sei tah chu la. Kin theng, nikho theng, kut theng najah nauva jong, kamit kaleh chan nave pouvinge. Ipi jeh ham itile Pakai thupeh anit lou jeh uva. Angaipeh talou hi chu. Ahile chilai mun a nanam pumpiu nadam sung uvin hung kikhom tauvin ati lou pi chu. Nam mite ahoupi nom jeh a akou hi chu. Hiche thuphon ni jan um ding kihelou, guarantee umlou. Keiho gon jong hilou, gao jong hilou, vision jong hilou, mang jong hilou. Pakaiyin a-o tah a eihoupiu chu la. Hichea chu seinom khat anei hi chu me. Hung uvin kihouto u hite ati chu. Pakaiyin kihoutopi dai kou. Lim nakah ma nalhai le la message a namaron don na jeh a pan nabe a kou puru siva natu ti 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 va chu a kou puru siva beh jong chu noro tang o. Kinahpi thei tang thu khat. Hiche nasei sei sanga chun hung in lang, tua jong jingkah pung 10 a, Pathen in a-o a ivil diu ahin, adoudal ho, ason neo beh kou uvin kati chu hung hen kati chu. Ama tan hung phatchen hen o, hibanga thanom a khu banga lunglutna, ahung ngam lou khu kati ja chu. Akiman hon matha khat kahi ve ati kit in, ihon vang kisei pon na. Kaleng pau, kalamkai pau hi ati kit. Keiho sei poi, kamat ho vin asei. Ahijeh chun hung lut di kichau, an social di kho kihet nu chu. Lheng san an ko diu hin tin chu a kicha vang hung ngam lou. Status dunga, group dunga in phin u kho bol. Langa hung la jia, ajou le chom bele a ministry bol dan khat na, Pakai mina va a Bible choi a, Bible chu abona by heart, Jesu na ma by heart lou jong kiu me. Kol ho boipi diu toh, hoilang langa koi koi a boipi diu toh, ama hoi a um ham ti kihet lou a, mi boipi jong dimset. Jan ni last a in houpi nauva chun. Ka lhacha dan a kigel a, hilai mun a taona kimang ho le, mi kiman ho le, thuphon um ho, acting bol a, acting thua um ho. Satan manchah ho jong, amachal dan in YouTube channel a bol, machal dan in aum uvin, kin ka hetpi poi. Achan diu khu, tijat um ta. Hilai thuphon um chan a tho uvin. Tukhun hilai a taona kimang a, mi kiman ho um chan a tho kit uvin. Satan manchah uvin. Mi tampi puikoi dinga, ana seisa. Delhi a pat a hung ding. Suhna ding hetlou company a natong, boi, sum adei, hausat dei dei. Mizoram hung lhung tan, hilai hung lhung ding. Amel doctor he gin tabang hi ding. Ama chu nan suhcha ve ding. Hiche lai lah chu nupi khat an kai mang ding he dau me. Lamkai jouse seipi. Dichat. Pathen hi a kigel, lhagao mit a kigel khat an pui mang ding ahi ti. Kei chun pha phal ho ne ne ho ka ginmo a, ka dih ma ka hai hita. Iam khat hung ti than u la phone ka bol a, na mit u ha lam ka ti le, la mo jong ati jat thei dan dan u, ka ven hita chu ka naote ho. Ka ginchat lou beh khat ana kai mang in. Janin thuphon in ahung sei. Nangho umchan tho hiuvin, Satan manchah hiuvin, anungjui hiche lai mun a jong phabep nam tauve. Jachat na mama hi. Dah ginna lang jouse chu bildo dei. Ahi chanu, niseh laiya nahung pen diu, khuchang jahna jong hilou ahi. Noi langa alhu alhem, aboi ajong aki counseling kibol kit ding. Thil bai nei sau ham. Ini ot chat na va ni dem dem u ham. Thil bai lou pi chu. Ajeh a thuphong pan collection dinga aphun chu. Ka hung thuna chu ka phul. Ka phul chu. Ipi jeh ham. Hichu va bedsheet seh seh sopna chu 5000 va lut chu. Kun na pi gu nu la. Nang 200 nahung koi a chu kidoi hilou pi chu. Phenyl hi bom 10 kicho hi lhakhat kijang lou chu. Abom lin pa khu. Khat na khu 500 val hi chu. Kun a cho ding. Abu hi lhani dana kibu chu. Khatvei bu le 500. Hichi chu ibu ni le kun thum vei kibu ve ta. 15000 bei hi chu lhani a. Kun a pi ding chu chu. Mun thi ijat se tam kun a cho ding. Ale abu le latrine ho jun thahna chu kun a suhtheng di ta. Na chate un lai step dung na sana e thah va dalha diu. Ana ho pasal hon latrine bang dung na kap ui that va na dalha diu. A kosung bia khun kap tang un tia sa u. Tai mol kha ka kichoi di jun tho a tha to mol ka jiap gu na. Ai chu khu ken ka not lou le kun a ka not ding. A not kai ja ka he chu. Sarat ka hal ja jingkah le bang ho ka the ja. Hita chu, ahi chu mi 50 hilou piu chu. 500 noi kihilou chu nikhat na jun le e tha hi. Hichu chu kilhim a, phenyl kisunga, sarap kisunga, tui jong minute minute na kipam hi chu tui, lai a thiang le motor hi kijang hita chu lai. Thao hi litre 60 tu nai sun le, ni ni jou le 60 kisung kit. Hichu chu, tuma diu ang diu ka lha chu la. Thao sung te koma 16000 ka chuti pat no. Beben le bebem chun in thot hana cha chu ka pi do. Hilanga ka u te a ka bat kino jan niang 6000 ka pe. Nikhat na 4000 ka pe. Ta jong bat um kit ta. Hita chu thao chu kisung chu generator ho chu. Na het, ni hetpi lou dia chu kan sei gal kai he. A hahsat dan ka ti chu. Theichim nam tho tau chu. Theng ta sei ding. Koima chan na kikou hi be be. Tu nai nu va mi 10 tou ni se nung kholai le le na lung hang dai bo ve. Kivaimo pou te ka ti he. Hichi chu Pakai nei kou na vai ja chu kithu hi chu. Pu gi khat chu me chong chu. Kipa ta ta hin chibi chibi hung ti leu chun ka lungdam na ve ta. Lim ka mo khun a sum a ja ja sang sang na dalha ai sa u chu me. Hetu chan le ang pi di bo chu. Hiya chu chu ho jouse kihethem utin. Pakai mina kithu ahi ti chu ka seidoh nom e. Collection Sunday ni lang kidon phat le, na lungthim va ipi na jang di vo, Sunday sia na tiu khu nga ro uvin e. Pi te ten jong a kiti pui e. I a bu bu na bi hi kidon doh leu chun ka lungdam nante. Hia chu Pathen i puinau i mun i mun uva genthei minset hahsat i tho. I thei uva, Jesu min ahi. Hijongle namdamna dia i poupou le khoh poi, thoh tau hite. Pakai nei kou nau mun ahi jeh chun thoh tau hite, tong tau hite. O chu ngai phat phat ute kan kote. Ipi di ngai lou cha lou ham. Vannoi a koi ham Pathen in a houpi nam mite. Eiho, vantil an sol in i hung houpi jiuvin. O, thuguh i hung seipi jiuvin. Thil phalou a chom be am ding phat le, kaodoi ho, i man uvin an sol in amon a sei kit jin. Pakai in, nampi lungheina ding a o nei vil uvin, o, kum hiti chan. Pakai na lhagao in nei hung vil uvin lang, na o nei jasah uvin lang, o Pakai nei dalha hih uvin tia ka neo uva pat a i hung taonau, Pathen in asang. Itobang lom lom a Pathen in angailut nam mi. Ka gel phat le ka kipah behseh se. Koi hi va hibang lom lom a i ngailut nom Pathen in. Kol le vai ten ban milim hou uva. Khubanga min a sana, lupa na sana pe uva. A khun a kiang at uva, thisan na sana, Pathen a hou uva. A hinna pe uva, a o a het thei uva. A thil a hou a het thei le. Hing jing Pathen hou te chu iti dan a iti ngol nalai u. Iba hibang lom lom a Pathen in i ngailut u ham. A theory mai mai, a thu mai mai, a thusim mai mai in hou pou hitin, a tahbeh in hou te. Na pengthah ding chan a, a tahbeh in ahi phat le Pakai jin. A sei jouse hekhen thei tan nate. Tuna i boinau hi pengthah lou jeh uva i boi u hi chu. Neka a, khaini henga khungte jong kium nalai. Kuva lhai chaina hasan hen huna la phalsap jong kium nalai. Neokhat anei jou jep te, sum choi jep te, ahaosa jep te chun lamkai atoh a. Leader la pan le ilunglhai, ahivanga apengthah lou kidimset. Mi pengthah khan chun nomtah, kuva khaini bedi twibu aneh a hinkho man lou ding. Houin kai ngam lou ding ahi. Kai ngam lou ding ahi. Tunin jum ihepouvin ijao achapoi. Houbung langa lamkai khat, aluboh khat ihia, ipi ham vaihopna doh thei khat ihi phot phot le, ipi kineh nang kitou jongle koima chan imacha seipoi. Ajeh chu min ikichat ni thu achi jeh a chu Pakai thu hitalou, mihing thu chi ahitai. Hitabang kivaihopna chu nachonset u thisan bangin adup e ti chu, chu aseina ahi. Ahi chu seisei chu akimu nompoi. Kani leilhou uvin, bedi kuva khaini neh asepoi, eile Pathen kikah a eibou ve atiuvin. Asung langa chu hung pot hilou ham, apolanga kon hung pot hilou pi chu me. Ngailut umtah sopi khaipon, kani leilhou hi chonset nei he anti kit. Hia chu thipben puri kitat nang thipben kium in e, eu eu hin heu kati e. Kalungset chu ama khu. Kaneo lai uva kau khup khai toh kati a chu. Kau khup khai in khulhang asap. Haosa ten kaleitol uva khulhang sam a pang. Kakho kaveng ngai uvo, atile, nun khup khai khalei hui a mam, atile. Kakho kaveng ngai uvo, gap lhang a um e, ati. Aphal dan chu. Akhulhang sap lai ta chu, nun khalei hui a nakoi ma tile, gap lhang a um e, ati pai pai chu. Akhulhang chu samchai lou beh a chu. Kakho kaveng ngai uvo, gap lhang a um e, ati. Ami jousen gap lhang um kei, hesoh kei. Mi pha, mi phal. Imacha, anung ama ding helou. Ahita chu, eu khat ahin kalung ase kei. Tunia, nakhut na, hiche khamthei naga tham lai ta khun. Ane lampia lhu lheh lhu, ichate geldoh le chun tham nom tahih ve. Kanja nameh lai tan, alungthim boi a, rehab center a kisi chate khu geldoh le chun. Aha serious ham. Oh, hin boipi taro ya pu nangin na. Pudoh thei le hin pudoh uvin lang. Kasei khel lou le kani leilhou chu lei te kit in tin. Hiche ho chu hi. Ahile numei khat ahung kit in. Doctor Nengcha chunga hin kakipah in. Aman free in ajanpeh in. Achate, ajipa damlou, achate genthei val a kani lei a gakon ta. Kani lei neipa hin, atumbi anja ta chu. Anja le hoilang lam khat a chu kani an kisuh nat. Kani nat louna ding khat a chu kani hung nat ta chu. Kamlang sese an na talou a hoilam khat a chan neo. Boi se kei. Kajan hon kaboipen Doctor Nengcha koma kana puiyin aman hoitah tan lou la epin. Pathen in eipeh doctor ho jong hi, amaho jal jong Pathen in thangvah uvin. Anu Pathen he, Pathen tahsan, atepi Pathen he, ama jong Pathen ahe, ana tahsan. Nasatah in mi kithopina pang jin doctor nung kan min pha ngal lah le. Hichu chun kajan tauvin. Mi khut noiya, iti nagi vai ta tu nato nalu uva kani naneh ham kati. Oi, Pu John hian nui li kagon. Alou a khu lupna khat hitai kadoh uva phe asao pi ta, ei kigih khalou kei lou. Phe asao pi ta khat kidoi chauva chu kiluma phante titi koma chu kiban lup lup mai tai. Ahile bu jong chu isah le hung kon ho dinga chomsa ten lou neite dinga chomsa di chu. Ni behsah ngai chu na lou bu jong chu. Kani a kiat na khai le in ku ke ke chu va chu kagi chu di lou chu. Alup dan u an sei chu kanui ja mong mong, oi Pu John la chu ti nui. Ahile nungah khat nui gai kit hung kit ta chu. Lha thum kahe tin. Kanute koma seidoh lang la, oi api, oi apu, kanute ni vei li ding. Nao ladoh ding la kati ja sum umlou. Khat pa la kicheng ta ta kati la ji mai jin anom kit hi na. Ahile ti chun kipun lang na nei nei le nanao ta chun kani lei cheng hon ta ne. Kani lei langa hung ho ta chun khat khat nei ji ji nai ta chun kani lei lang nga chun pang kum tang kati. Henu lam chong chu hiya hithei da. Khat pa jong chu aji acha dalha kani hina chi, ama chu nungah kani hina loinu toh kilou a chi. Kahe kagel khel lou le kaloinu jong gai mai thei ahitai. Oi Pu John khun ahet u khula, interview abol chu nasa mong mong kei le kathi ro. Hiche se chu talou. Donmo don thei jong, agu beina dingin kuva khaini ju kichoh aning chan ahi. Ahi chin deh lou ho chun agu kidou jou lou ahi. Lamka lang sangin khulanga khu bottle atam jo ahi ti. Kipoh ning chan ahi ti chu. Aphalouna bolna chu, hallelujah ta, taona manga, khut an lhana, Lhagao Theng dimsetna kani a um lou di chu. Khatvei a hambot a che ho, khoi nan dal an pe ho chu kadoh chu. Aham akibol vang chun laiya thusei kijah ji chun ilunggel a me ti chu. Kei vang deh dun ahoimo dan. Phung khat kaga bol ngim pan pan la khoi khat hung lenga in deh, pana in deh. Mi chu jat kai vang min keiho sum lo a che sese chun dal uve ti chu. Hospital a kaga vet hi chu. Kaga taopi chu. Kaoleng pa hunga chu kani lei lho ho jong, khoiya jong kan dal ding, nan het hon de nati chu. Ahijeh chu ka proof hon. Mi khat jong, anop numa pao a, idou khat um in na, muna kakai de ti chu. Hoilang hi kana het hon lou. Kan lah pa de, katha de ti chu. Iphin e ti chu. Seida taote, thilha ho thusei natahsan uvin napam uvin nati uvin ahipoi. Thilha hon jong atoh ding hi Jesu mina dihtah tah kiseisah hi chu. Thu kipea kidong hi chu. Ihet thei uva. Akitahsan hilou pi uva kiman hi chu me mat nei uvam. Ithunoi a. Ha, kiman hi chu me, kiman a lol kitoh a, oi kitoh a kidong hi chu. Hichu mat kiti hi chu. Tahsan iti le kichai ta kikhurum. Khoimo lengpan hitan khatvei nabol le, Manipur te ni chohdohna kapeh ding ahi ti chu la. Hiche kabol sanga chu, nabon uva gam pumpia kahal lih ding ahi ve kati. Kagam u akeh khan hi aboi ahitai, kol langa kicho jong katam tauve. Ahithei le gam ahung vava dan ne ti chu. Hoilang hou nasei u ham. Kisei pha nom lou ahi. Asei u kasei u ahi. Ta jong ipi sei ham, Singngat langa hung hon hih ne ti. Ha kasa behseh uve ti. Singngat gam langa gulpi ho, kachennau si ho, kasemtup chan u hin. Hilai lamlen asemna uva chimchimna mun jong chu. Hiche lai jong chu taona kagam a hon chu lamlen sem hon cheng khat chai pi hon lou vanga. Taona kagam a hon le gatdohna nau. Chimchim jeng tin jou hitalou, kalung hon hanga kaga tao hon. Ahia chu Molbung jang kache ni uva, kamat uva chu hun sunga chapang khat kan mat tau chu ipi sei tam. Hiche lai khu sunga cheng ho jong akicho tan. Singngat gam a um ho dingin aha e. Nikhat nia nang hon a kan kimusah u chu ka kisurrender nau ahi. Gari a kachena lampia humpi tabang khat in achan hon a. Mitdul keu a ivet hon a. Kiphalam tah a ngui chehna toh, o, elgan beh kakipoh hon le pha ding. Hiche chu ahung sei chu kahung kimusah hon e. Hilai gam a lengpa kahin, kahung kisurrender e. Hia chu tukum a hi Pathen min a hilang gam a khu lou jong kalho hon. Hetthei tah a kasei hon dan pa chu. Nahon thilha ho kou puru a houin atiu hilou pi chu me, amaho kichau chu. Khoimol te jong Kolgam langa kakicho uvin, Khoibom kiu kadalha tauvin ta. Mi khat in live an sei chu la henge kaga ven am tapoi ti chu. Ahahsa e, kathoh jou pouve. Nataonau, nibolnau, kala louve atiu chu. Satan galsat ihiu chu la, hallelujah. Satan dou ding ihiu chu la. Imite avan suhkhah le nadou lou lou ong. Kakiphin dam, mola koma ipi dia kakiphin dam. Amaho min aumna dinga Pathen akoipi a um u chu. Ahivanga Pathen miten suhkhah u le kinom lou ding. Kinom lou hel ding. An dot dot tau. Jesu thisan in. Hallelujah. In the name of Jesus. Jingkah phone a nakihoupi ta chu thilha kahe ti. Gangchal a nahung kivalut hita thupeh nei. Hallelujah. Sot ta hona. Kikhen phat a kitoh chan nei kikhen diu ta. Lhagao khat ihuhdoh chu mantam lou ong na le. O, vannoi leiset sanga mantam jo chu me. Hepan hiche dinga chu kou. Lhagao khat man ding nomlou Pathen ahi. Lhagao khat man thei sang vannoi leiset mang le ti jo chu Pathen ahi jeh ahi. Haosa pha nei uvin, i haosa ho hi i oimo ji vang uva phau bou chu. Second hand gari khat le nuthoi khat ahet kei vang uva hi. Hoilam khat a phat na phau bou chu me. Pathen in gam anga sah u hi a chi akihet chil lou le. Kei haosa ho bou ta nikhat toh seminar bol ding kati e. Haosa ho hou ding dan hi kahet chu. Lipstick kinu san pale a, kajal kinu vam kei a. Na. Half pant khat i kichen le lung oi jing u bou chu amaho chu. Ajeh chu job card hung lai dih dih le khun, bazar lai lhai le haosa ngen kimu ahi bou ve. Henge na lunghang uvin natin. Kipa me tuni in isei u, igal u chu chu hin. Ta chu thilha iho ham, thilha ino ham. Imat u chu na le. Achu chu thilha ho ve ti ti ta diu. Thilha imat u le ipi sei am. Jingkah thuphon suboi dinga kigo khat jong pasal khat um e ti ta chu. Ahile khulang lhanga thilha ho umdan asei ta chu. Ama iti thi nam tui a kisilang ding tui in. O, ka nao vadunga chin tui in ala tai ati diu ta chu amaho hin. Ajeh ahet lou diu ta chu. Ala an kisei doh le het tau chu la. Thilha ho jong apanna mama hi. Aning a kau asei u kihe ro chu me. Na le, ta chu thilse bol got u chan sei chu. Vantil ho um nan duty pu ding. Lunggel se pua, thilse pua, hung go ho jong chu vantil ho toh kimuto ding. Eihon vang cheh jong kicheh pon tin, eihon vang khol jong kikhol pon tin. Ahivanga vantil hon hiche chu mopo ding. Pathen in avantil ho eisolpi na duty eipohpi sah hon. Thilse bol dinga kigo ho jong molpho hen. Amasa chunga getna doi bolpa jong adoi a flop in akinungle tan. Ahithei mong mong poi tin akinung chi tan ahin sei. Ipi jongle hon thai nei pouve. Hilai a company khat kiphutdoh go ahipoi. Sum le pai hol a kikhom ahipouve. Concert bol ahipouve. Jesun lhagao mei ti dai kou jiu ahi tiu ahibouve. Vannoi leiset neipa Pakai ama tah in eihung houpi ding jeh a hung ding ahibouve. Pathen hung vaihom tan tin. Chulai a isei chai lou khat chai kou nau Pathen in. Chule, ipi ti dan a tuna amun a janga boi hivam kan kote, kagel um chu. Pathen in Abraham akou a khu. Kanunga laiya, Moria lhang ti la hi, kau khu ning chom le henan tin. Huina kikai popo le lamkai hon la khat beh isah so action khat beh ithosah ve to. Moria lhang hi, team khat kakisem a chapang ho to, hiche Abraham thusim hi kathoi. Koima akap lou nam ji lou e. Ajeh chu Isaac khat kamsah uva, Abraham khat kamsah uva, agam nita chu kabol jiuva, chi la hi kasah uva, action katho jiu chu. Pathen in Abraham akou uva chu, a insunga jong akou thei, akihoupi thei. Aleitol a jong ahoupi thei. Ahona jong ahoupi thei. Aganchate lah jong ahoupi thei chu. Ipi dinga Moria lhang chu alhan ham. Ajeh ichan ham vang kahepon, atup adoi khat um jeh chu Moria lhanga chu akou. Thinglom akipuna, achapa Isaac maicham a pedoh dinga achea. Achapan, He pa, thinglom la um tan. Gan pumgo thilto hoiche ham tia adoh chu la. Ahilai khu kahin seisah jiu phat le. Kanao ta Hemkholal khu kaseisah ji le. U Khuning chapa, ipi tam, Paocha toh ama khu kalha. Pakai thilong um ta, maicham thilong um ta, ati jin. Aham gang chu. Thilong um ta, maicham thilong um ta, ati jin. Phaten sei tong ngan diu kati le. Thinglom la um ta, ati kit in. Hichong chu hi behseh kit le. Jan la kaden, kakijil jiuva, kahaboi ji dan dan u chu. Achapa chu lunghel tah, lainat tah khu, He pa, thinglom um ta, maicham la ta, mi kasah ding khu kigo hi chu. Aman, thinglom la maicham la, ati le, koima cha cha kap talou hi chu. Ahi cha chu kaseisah jiu, kajan jil khe jiu. Pathen in hiche gam mol chunga chu, hilai a chu, santi ahilou le, ju le va ham bou kija ding mi o kija louna muna chu Pathen in akou. Tu chunga hin, necktie kio, coat kio, houin thupi tah tah in Pakai hung le, kio kajao jou lou diu ta chu. Pakai a dinga gamthip tabang chu lai. Koiman eidon lou, koima hetpi jong kahi lou. Aum sunsun jong chibai nabol jongle natham tokah nabol lou diu. Nakou le nanuisat nai ta, nui den jong kaum diu. Nakipelto mo le natat lhu jong um ding. Tai October le camp kanei diu hi a. Chiva hi alang bai sisi hi fashion show kabolsah gon. Tai kakijil pan u ta. Chiva khu iti hung kitato uva iti hung vam ti khu. Nom di ta khu sun lei bol diu chu. Mipi lah a. Concert jong kabol diu. Fashion show jong kabol diu. Atou muna chi sisi lhai kiti jong kabol diu. Mitcho hon bol a peh diu. Aham kit sisi kina diu. Tahi October le camp um ding ahin. Ilungthim pumpia camp a jao ding in kigot diu. Ahi chiva khu ipi ani a dona sil diu ham ti chu lamkai ho koma, koima cha koma tao da tao te. Mitchol bai hon, camp sponsor nei bol in ati ve ti khu kangai nom e na. Pathen ngansiu tin. Pathen khut a ngam lhau tin. Ahung thei chan mitchol bai ho dinga camp ibol kit diu ahi nam pumpin ti chu kan hetsah nai ve. Hiche dinga chu keiho jong golset kanei got u hiche a. Ha bol a kakibol diu ahi. Tuni hin hiche mol gamthip laitah a Abraham chu Pakai in alungthim chu avet hita. Chamja mai chapa hin sat ding chu thil bai talou pi chu. Na, asat gol laitah chu ama mama na kham chu la. Alungthim chu avet hi. Thingam a kipilha a, tahbeh a Pakai ihou teng uleh bou Pakai in na natoh. Kei design hin nang, ajeh a MFDI iche uva, lolhinna nei uva, Pathen itaonau asan a, inam o dam le, ami abon cha kei a PS khu nam ta ding, keiho iti ka ipi a kajao ta ding ham ta, lungnom mo jong um hi chu kati. Ahile, ajeh a MFDI mun a itaonau Pathen asan a, lolhinna nei u phat le, Chinkholam na Thanglin CCS chu houlhacha min agel dei ta ati uva, eng sikit. Adang hilou pu chu me. Hiche chu ladoh tauvin, ladoh tauvin. Inam in damna lolhinna nei teng le Pathen loupina chang ding ahi. Koimacha loupina chang ponte. Tunin thanom in nang bol thu jong bol hih in akana poi. Pathen in apeh lou, sum le pai jong chu natna ibouve. Pathen a kon lou idei pouve Kuki nam miten, amen. Vannoi miten hiche nam neocha khat te hi ajet avei jousen adou vang uvin, lungkhat ahi jiuvin, gal ajou uvin, hiche nam mite Pathen chan ti diu, gamdang a Pathen he hon, hiche chu ahin bek ding ta. Tuna atinga napan ahi, atinga napan ahi. Ting hih in, inam damna dingin lunghei tau hite, Pakai mitmun khat hiute. Iti na pastor ho jingkah khat le, houin khat na nakikhop khom thei lou ham. In thum houin ni. Kho khat na houbung houin li chang kisa. Ipi Pathen ihou tam. Iti dan a nangho Pathen lhacha ban kichibai thei lou chun. Nam lamkai ho lungkhat lou thu napoh na nom. Pathen lhacha ho kichibai thei teng uleh, nam lamkai ho kichibai tave tau. Pathen in nei uva lungkhat hi toh kah uva inam u damlou ding. Tah jong thisan long ding. Kouna o najah lou le na eh naduchat diu ahi. Hiche chu koi asei, kei isei, eiho isei. Ipi dinga nahon thutah seisei chu nam ngailu lou banga tharoh ding pai. Pouvin natam tauvin, tutu in kichom in public ground a, nabonchauvin kituhto tauvin, nati mo ding ham. Vengnom KBC hoina len in, pastor pa jong neokhat ana sei bela khun chi tauvin jong nati mo ding ham. Ahilou le mo langa, Molnom EC a chi tauvin, khulang ground a len in nati mo ding ham. Pathen in agon ding chu. Ipi chu le kouna chu ngai ute, Chinkholam na Thangliansen nakou kha pouve. PS in nakou kha pouve, Jesu in eikou uve. Pathen in eikou uve. Hia chu nachonset nau thisan tabang la kasuhbang ding bu bang banga. Kelngoi mul kihou jol banga, kasuhjol ding nahi ve ti chu hepan. Inen nom u ti ji hi chu me. Inen nau me tina hi chu. Khat le khat kidou to, atuna tao khom cheng jong kiboi nalai. Adu ada khat ti, hiti khat ti. Ama chu phat chang ding chang lou ding, ama chu khutin chin, ama chu numei pasal, ama chu ti khat ti, aman cycle kichan ken auto ka, chopa va chi boi nalai. Pathen hin chi dinga chi kou ahipoi. Khat hiuvin ati, amen. Hou lamkai jouse jong, houin khat na khun, toukhom a nang kituhto thei u le. Koi kalet pen ham ti lunggel hita. Mission tam penpen a lamkai chu alen a kigel jeng. Lhagao ijat kaman tam ti hi live ahilou le news beh a pe jiu te. Pastor kahina kum hijat ahitan, evangelist kahina kum hijat ahitan, reverend kahina kum hijat ahitan, ahilou le missionary kahina kum hijat ahitan. Kum hijat sung hin kaginchat dan in hijat tabang lhagao hi huhhing ngam tai ti sei ngam u te. Hiche chu mi pengthah lou hon atoh thei lou, asei thei talou. Hiche nam degree title chu imacha dei poi. Tunin jong degree title nei a, Pakai in ahoupina order lha va amang a dimset tai. Pakai koma kineosah ta thingkho khat ti sanga, hilanga lamkai lentah gahi nom a, lhaimang jong dimset ta. Pakai in nahetpi lou le kana lou pi chu. Pakaiyin tutua na nampi chu chua he kou. Nangin mun danga program na ga kisem. Mun danga na lhaidoh chu Pakaiyin na phal lou ding. Reverend Pastor ga hi nang evangelist ga hi jong le chun. Hepan na hetpi lou le kana lou. Aman thupi an nei ding, tovai an hop ding hi nalai. Hallelujah. Hia chu tuni ni namu lungkhat hitaute. Hepan ei kou ve. O Kuki chate hung uvin kihouto u hite. Keiman na sempha na vinge. Keiman na sujol na vinge ti chu la. Nom taute kan kute nom taute. Hepan na seinom chu seisah taute. GMFDI jong tahsan hin, Chinkholam jong tahsan hin. Na koupa Jesu chu tahsan in. Na koupa thupi chu ngai in. Keiho jong a thupi ngai dinga kigo kahi bou ve. Imacha ka dei pouve, koima jong ka kou pouve. Zero kahi bou ve. Pakaiyin na masem tup nom jeh chu. Mission khat chu kijang hana la khat chu engse dei jeh chu. Hiche mission hilou be, mitchol vaiho umna mun chu Pakaiyin na lhan kha. Pakai a dinga avet nom pen a pahcha lei chu mitchol vaiho ahi. Amun a dei pen a hin kou ahi bou ve. Tahsa gam a kidah um tah, thet um tah, nuijat um tah kahi bou ve. Janlhah chun chomkhat ka kigel gel a kahung kingaise. Ka mit ka singin, ka nao Lelem chu kahung kichan. Jinga khu che dei tan ama jong. Tujan chu bahar a ding vo, gam le lei ka kihou va ka suhtoh nana in. Ka mit ka ga singin ka nao chu tahi lekha sima gamdang a che ding ta. Hilai a pat a Aizawl ka phahsah. Aizawl a pat a lenna ka lensah. Ka ning hung kital chu. Ka ning hung kital in tin. Ka hai hung boi. Ka ning ka lai hung kihal. Chuchun ama dinga taona ka man hin taona jong ka mang lha thei tapon. Khomu mit hah hijat. A figure hoi tah tah, a tibukim sel sel ho. Lampi dunga kikhun uva, lou kikap uva, kijam le le uva. Hiche khomu lou. A changa che ding hi nalai, a thah le ding kim lou. Hiche ka nao hi, na thutheng sima che dinga vaikon ding ahi. Jah thei ding ho chu jangin nang ipi la choi na jah. In ning ka lamlen panga, bazar sunga. Kijam le le, kikhut le le ho. Pathen, avang chu, ajim soh kei. Tu hi Pathen in dei kilhen phat. I nop nop i lhen phat, ase pha. Dei kilhen phat in napeh jeh uva chu. I kilhen lhen na chu imu chu Pathen ngoh thei hilou chu. Namu lou ham chu ho kan ti le Pakai in houpi in. Tu hi free will ahi, free choice ahi. Hiche phat choi ta jeh a ipi la kei noi mo ham ati ta. Hiche chun ka lungthim ka kilhem kit in. Ahile mitchol vaiho ti lou hi, ache ding le, asim ding le, atong ding lou hitam Pakai kati. Kei mitmu a mo hi amit hah ahi ve. Kei mitmu a, akhuja ahi ve. Ken ka dei chom a ho hi ati ta. Lungsung bou ka ven a polang ken ka ve tapoi. Mitcho banga na um ding, elbai banga na um ding, na ngong banga na um ding. Hichu ka gel in le ka kipah behseh. O Pathen ahi jeh. Ka nao nangman lhonpi in lang. Anunga khat in sukha jong le hepon tin. Khat in a pulse tham jong le hepon tin. Ahivanga tuni chan vantil hon umpi na panpi. Ka chate ho latrine bathroom soma ka boi ni le be be ma hin chilin na jong hi pang ji. Pipe a ki on hon a latrine bathroom a ka tham hon a jong le kinung khin a kap ji hon. Bu ne ding da agin ding in noiya pat a kitchen hian jut ji hon. Kikhumu hon sa ta ka ve hon ding nei chu ka ti ji. Anui ji vin. Ka chanu Nengcha jong khu. Ahung jousen a bill atham sah uvin kum 3 masanga tham ho jong ahet. Kum 2 masanga na tham ho jong ahet. Ka boncha keu a ka number lou dei dei hi aman apeh thei. Number a javal a by heart. O Pakai, hiche chu nangin nadei ahi je, ka lung alhai nai, ka kipah nai, ka ti kit. Mi um poi pi ka kihon diu ham na vah vah in mi jong na cho he ti kit. Kan hon nu chu houbut hita lou. Lunghang. Mi dingin na tao tao in, mi kinin na lhai lhai in na vah vah in mi jong na cho he atin. Mi nei lou ta mo boi ka ti le hi nge atin. In noiya va tot ni vah le le hon na that vin nang kihon ta ka ti. Mi a di um ta lou. Cha cha pa na ka vei li a, ana kihon. Mi a kichaman ta lou, va tot vah le le ni chu ka vei li uva ka kihon. Tui nam ka ti le, tui dan ati. A cha chu lou langa mi ka ga po mai che, mai nou to be che ka ga po le. Ka hung lhun lhun a nu phal in abona na hop chai ke. Ka chate mi a di na khang kit ta lou. Hao ta ka hao si. Mi kitam a kilhing lou chu, ta tam le pum khat khat in hom tang o. Mi atam in ta pum ni ni an hop le pi kine dam kati le. Hello, hiau iti kagel ham mi mi a kam lhing pon te kati. Amang in kilo a thim ta chu thil hom a kaja le. Nenei le ama jong thil hot phal mong mong hon. Kache le kitchen langa mai pum thum ana dalha pi min chu chu kihon u tung ka. Tuni lha hi dal aneh diu hitan ten. Athu chu kati. Hitia chu hinkho kimang mai mai bouve. Hinla Pakai in hiche chu amaho chu angailutna, hiche laitah jeh a chu alungset. Pakai thilvet le mihing thilvet akibah lou dan. Hilai mun na dem dem sang chun, hung lut in nang umdan in hung phal le chun dem pon nate kati chu. Pakai kalung alhai e adih nai nati de he. Ken jong amolpin kei vang Pakai adih nai kati chu. Hoilai mun ham khat in kiphong na chun iti kahung diu tam. Touna jong chang pouvin kating. Hilai a music lang jong hi kion tham pouvin kating. Koima chan don jong idon pouvin te. Niseh a hung na diu nei pouvin kate. Tuna mitchol bai ho umna muna. Na nam mite nahung vil kakipah e Pakai kati e. Tuna sound lang hi kachate bou hi mi atham hi namu uva. Mitcho tin noise hih uvin, mit hah hon navei thei lou piu. Heu Thangbai khu kiveisah la duh da jong veidoh hi. Tisen pa khu kiveisah le na. Avei khil ja ja di chu. Doctor Hegin hi keyboard kimehsah le si ki seh seh meh thei di. Doctor Lai vang a meh thei hi ve. Na le hilou ong. Ta thip dan dan u hi ve tang u. Hicha hi pa mang, hi pu mang jong hi kilhosah la keng lang seh seh lho da khut lang chat ta hi ve. I khut ni keng a bon a ja ngai a ja thei lou diu. Pathen in kachate hung talent hoi tah tah pi chu la. Ataona man u khun aja khau va. Jingkah seh la devotion a nampi a dinga kichol lou a tao. Ka nam mite lhagao min hasan nang pin thahsan ati va tao. Ka nam u damsah in Pakai ati. Gal hung kho behseh ahile. Gari khat semtup pia dia ya dimset na hatdoh a phai langa sol ding. Ahilou le Senapati langa sol ding. Na le, eiho sanga machal jo mai chu, sa tu kha kha cha lha lou diu. Meithal ho vang kap thei pon, tu kha kha chu. Mitcho ho proverb chu na tu kha kha lha hi in. Iya lo ta di bam lin na jong hin na sari bou cha neo vang a kipei chang di. Kei chu man kha ta e, ati di cha. Bebem nang pa chu hung lhai lhai ti mo, ati di cha. Kihou jion lin na in, o Bem, nang chu hung o ati le. Bang e na gen ati le. Kei chu nang sei chu thei lou ve. Ana kin na na kihou jiu chu. Nengcha pha lung hung dong in tin. Kei no. Aga ti ji. Aloi hong kihou pha le. Na khui bo kei no. Aga ti jin tin. Neopi khoi la hou le. Ati jia, a khon ei ta le, ta hi le le na. Tui a thum jong la pe lou, thei a thum jong la pe lou. Sum choi lou, kiti ja lut sah lou, jing a dukan a. A khon ei ta le khum a, anung a jui jui va tao jong la pe lou. La ka go go khoi la tan jat kit cha. A kiang bai pa go go khu na. Heni, hi um sang ai, kon da ki chai doh thei lou mo. Jana chu ka kom a hung a. Mi inu si sang va chai doh thei lou mo. Ti. Ama chamjam va thim cha chi thei lou pen pa chan ka chai doh de ti ke. A lunghang chu my phone a choi ja khu na. Lunghang mong mong. Am sun sun khu chai doh a, kona ka he de ti la. Ka u khu thang u khu mi. Ai chu, a tha, a hat vang a, meithal am lou le, ipi a bol da. A pa ne ta he bol kina. Ka tha am vang a, meithal am lou le, ipi a pang da, ma ti kit cha. Ama vai kun da kihou jiu cha. Mary khun, adang hilou. Tuni la, same ka hon u te. Same ai po po la lung oi jeng Mary cha. Adang dei lou. Lamkhung ka hap khun a. Pum a u mong mong ta. Ama le neopi khun nga Mary hin sa. Chule kiang ko tha de hon. Ni khat ni bazar la ka pui hon chu va. Amu jouse kila hon chu bag a pu hon lim kan ta ro la mi anui jat thei dan chu. Shopping mall a ka pui le shopping mall cha kichat hon. Ka nung nung a bag chu tu ai lha hon ta le piam ka ti le ni da lha hin ka kichai. Shopping mall cha kichat hon a. Ai ti chu kai bou chu me. Dem thei jong, dem kham jong kai lou piu. Ahivang a Pakai a dinga chu pahcha le ja chu Pakai na ngaisang e. Hallelujah. Hichun tunin i nam u Pakai in eikou nau, lungneo pou tin. Moses jong chu ipi dinga leitol a kou lou ham. Ipi dinga lhanbo a kou lou ham. Aleng inpi sunga chun kou tahtah ipi kho ham, ipi dia Sinai langa kou ham. Pakai in mun hi kouna le tipna nei ji ahi. Amen. Atipna mun khat amin, akouna mun khat aum e. Hijeh chun Pakai in tu chunga inam u hi gal hung um masanga pat a nam mite in kou ta chu la chilai a. Gal nanei diu ahi tia chu gal um nailou pi a. Second gal um ding ahi. Na nampi min lunghei loi uvin akhuti lou le, naneh diu ahi ti chu la. Ahi chong chu kitahsan kit lou, hesa chu me, 93 langa pat a kihesa chu me, nahesa ahile ipi dia tu chana nathip bih em kati chu. Phatah tah in dou in nang, phatah tah chun pan lan nang, khatcha thi da tahtah hen o. Kiging phauvin, kigutup uvin, kakouna o ngai uvin, nasimtup loi chang uvin kating, pa bangin nalunsah uvinge, lungkhat hiloi uvin, khuti lou le naneh diu, gal khat nanei be diu ahi. Ajeh chu hiche nam mite hi Pakai in angailut nam ahin, akou ahin, kouna o najah tokah uva chu nakikou diu ahi ti chu. Nalung nahei tokah uva, kinga re ahi tilou chu. Gal jong hi kichai lou di chu, ta jong kichai lou di chu. Pathen in hiche gal hi in tindoh piu jongle, ginchat louva mun khat a hung um kit thotho di chu. Hichong chu hetou nalungthim uvin. Pakai apan tah a lungkhat hi tokah uva gal u kichai lou di. Genthei kana thina manna kichai lou di. Hepan achate hi ngailutna eikou chu la. Phula dinga vantil tampi anei chu me. Gal kap ding Michael vantil um chu me. Eiho asei banga chu um maimai diu chu me um. Um bol ute um. Nalhoh chu Pakai dinga jahkham ahipoi. Nachina jong Pakai dinga imacha ahipoi. Nathal jong Pakai dinga imacha ahipoi. Na politics bol jong Pakai dinga imacha ahipoi. Jesu bou ahi, amen. Aman nangong khat jong ajang thei e. Aman mitcho khat jong ajang thei e. Imalou beh a igel lamkai khat jong, inam pumpi thusei doh a asol di chu me. Miching pen khat jong asol di chu me. Mihat pen khat jong asol di chu me. Imacha hethei lou, amin jong jih thei khat lou jong atun di chu me Pakai. Hiche vaihom thei Pathen chu bel uvin e ti chu. Hijeh chun Moses te, Abraham te kou a kimupi banga, Kuki nam mite kimupi dia eikou ahin. Hiche va chun Pakai in hung uvin kihouto u hite, nachonset u thisan bang jongle, buh bang banga kabansah ding, sandup Jesu jongle, kelngoi muljol sel kabahsah ding. Kuki nam mite seina ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Tunin Isaiah bung 1 sunga ikihoulimnau, Pakai in eikounau thu iseinau hichan chu hihen lang, ahung sot lheh tan kingaithem utin, mi mat u toh ahile. Jing nikho a ding hin, jingkah pung 8 na katho diu nam kiho hi. Kaha khovah den u jong kihepon. Aha nom nom ha khovah utin. Pathen in nikho pha eipeh uva, loupina eipeh, eiseipeh diu ham, imuna ding taona nei u hitin. Hiche lai muna mitchol bai chule GMFDI ministry, GMFDI kiti le najah da kei vanga chu. Amun chu, Moses chu Pakai in hoilai kimupi ham tile Sinai kiti chu. Abraham akiti le Moria kiti chu. Jesu chu la hoi angpi ham tile Bethlehem kiti chu. Amun chu um ji chu, amun jong chu Pakai phatsah chu. Namo dem thei hilou pi chu na. Hilai muna nakitong ho thil kibol ho jouse jong, atong kei ho jong din Pathen lhachapa la kei kahin. Imut lou sei jong hi chimam tai sei da taute. Tujan jong kaha khovah uvin. Tuni iti kadin ding ham kati le ding jou nan nate iti uvin, itaopi uvin, kading jouvin Pathen kathangvah. Tahi kho hung jing kit tan tin, hung vah kit tan tin, naho le imu man kit tan tin, keiho ka imut nai kit lou diu. Hiti hinkho chu ahin, taona kangaicha jing uvin, tibukim lou mitchol bai nachate jong taona neikoppi uvin lang, camp ding jong taona neikop u hite. Damsel a huhhingna camp akibol theina ding jong taona lhun ute ti jong kahin seidoh nom kit in. Tunin chule inam pumpiu pa banga ilun uva lungkhat ihina diuvin chomcha tao ute, thangvahna pum ibon uvin. Taochaina keiman hin nei tange. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. In the name